mfethu wa tseba nna go jwetsene batho ba bangata dikolong ba ile ba fumana monyetla mme boholo ba batho ba sa mamelang ba sa sebedisang monyetla wa nako wa bona sekolong ba sa mamelang dikeletso tse bane ba di fuwa ke matitjhere boholo ba bona ka sena sebaka ba sebeletsa thaka tsa bona boholo ba bona ba tshwana le wena wa bona ntho e etsang ana jwale o manganga o tsamaya ka dithunya dikolong o tsamaya ka dithipa o hlaba matitjhere o batla o tshajwa sekolong boholo ba batho bao ba lentse ba kgalengwela jwalo ka wena ne mme ba le banganga ba sa batla utlwa letho kajeno le ba sebeletsa thaka tsa bona tseo ba ne ba kena sekolo le tsona boholo ba bona ka kajeno le ba utlwa bohloko ha o mengwa bana ba kileng ba kena sekolo seo wena ha ba o meme ho ha bane ha ona letho le ba le motlotlo ka wena ka sona ha ona letho le ba le motlotlo ka sona ka wena wena next ha o mengwa ba bang o thwe ha ke re memeng bo mamang ba ile ba kena mo wena ha ba o hopole le o hopola maitshwaro a hao ke yona tla etsa hore o hlomphuwa ha kae ho sa wena o di etsang ana jwale ba ne ba le teng ba ne ba di etsa le rona ntse re kena sekolo tse tshwanang le tsena tse o di etsang boholo ba bona ba sebeletsa thaka tsa bona ka jeno o tla tella matitjhere wa telle o tlo feta o tla tla ba bang ba batlang o mamela ba mamele bona ba be le bokamoso bo tjhabileng o sa boholo ba manganga jwalo ka wena tje ba sebeletsa thaka tsa bona ka jeno ba tella matitjhere